Barcelonast . Jõudsime viimaks ometi läbi Poola oma hotelli parkas ja mõtlesin, et ma näitan seda ruttu. See on täiega äge tuba. See algus meenutab täiega Veespa vannituba. Põhimõtteliselt ongi täpselt samasugune. Ja selle kardina siis saab eest ära võtta. Siis saab teid päiksevalgust ka sinna vannituppa. Tegelikult saigi tuba juba läbi, aga hästi mõnus tuba. Ja nüüd me lähme vaatame, siin üle tee on Glorias ostukeskus. Tänastul me lähme jalgad vaatama. Vaatame hotellide terassile. Jõhker vaade on siit. Äge muna. See bassein on suht külm praegu. Aga austatud, see on päris soe. Sõbrad, sellel staadionil on 100 000 kohta ja meie ees istuvad eestlased. Hommikust parkast või partsast. Hotelli hommikusek on suht tagasihoidlik, ütleme nii, aga saame hakkama. Ja on küll väga tore vaadata. Peale seda, kui ma siin hommikuks saiakesi. Tere tulemast partsa sadamasse. Tere tulemast puu reisi saatesse. Mega suur on see sadam. Ma ei tea, kas te näete igates. Tulime siia sadamasse. Täna on mingi maratoni jooks partsas. Ja eile nagu nägite, me käisime jalgad vaatamas. Mega äge. Kujutan ette, et see on üli tuuline praegu, kui ma räägin teile. Ma ei kujuta ette. Aga tegelikult on mega soe, nagu eestlase jaoks on mega soe. Aga see on see spot tourist on kohe see, et saad kohe aru nagu, et turistid on nagu mingi kleitidega blablabla, kohalikud on sule jopedega nagu. Aga seal on sadam. Keskliin jääb sinna poole. Seal on kõik ööklubid, seal on Vi Barcelona. See on mega äge hotell, ma olen kuulnud. Ja ma ei tea, ilus on, mõnus. Naudime päeva. Vissid korra mingi filmida, et miks see suumib? Näitan, mis ma seljas on, et saaks aru, kui soe siin ikkagi on, siis mul on veits palav. Moike, moiki! Moikil oleks päris hea siin kliimas. Tere! Barcelonast. Täna on meie teine täispikk päev siin. Ja kuna Mikk tahtis tulla loomaeda, siis me võtsime loomaeda. Aga me oleme mingi üliilustas pargis. Ja siin on mingi loomade hääled, nii et ma arvan, et me oleme õiges kohas nagu. Siin on väga ilus, tõesti. Ja täna pidi olema külm päev, on ju. Nii et me võime pikalt püksid, tagid, värgid. Ja meil mõlemal on veis palav nagu. Hashtag eestlased. Okei, siin on väga ilus, ma näitan teile. It's a beautiful place. Nagu päris ok arhitektuur. Meil on juba igamine seiklus olnud, me seiklesime siia. Kõigepealt kõndisime täiesti vales suunas pikalt ja siis sõitsime trammiga terve tee teises suunas. Aga küsimus on nüüd, kuidas saab loomaeda. Eile me käisime söömas ja õhtul käisime uuesti söömas. Ja siis istusime oma hotellipaaris ja ma jõin kaavat. Kaava maksab, kaavapokaal on 4 € siin ja õlu maksab sama palju kui limonaad, nii et siin on lihtne minna halvale teele. Aga meil on puhkus ja
räägime hiljem uuesti. See on juudi sinu ikka. Reisisaade on katkestatud. Tere tulemast vaatama Animal Planetit. Kas ma näitan seda vampiiri vett? How cool is that? On... On mingi ägedad inimesed ja loomad. See on Maiki, kui ta kumoni on juustu käes. Kindlasti väga huvitavad kaadrid, aga... See on nii ägedad. Neil on nii palju. Iga chick klubis. Tere. Mis nii lähedal on? Kohe kui sa tulid, nad hakkasid mingi ära minema. Minu pärast. Jah, mingi tuli kohe nagu pai. Over it. Halb vibe. Oh my gosh. Is a baby. Inimest lasid siit alla, et minna Sephorasse. Küsimus on praegu, kas ma peaks sama tegema. Nagu. Ma ei tahtnud lasse. Mick literally läheb slaidi Sephorasse. Pai! Vahe või? 10-10. Tead isu! Hola! Kolmas päev reisil ja ma olen omast turust siis pannan. Aga me jõudsime praegu tagasi tuppa. Mis me vahepeal teinud oleme? Me käisime loomaaias, nagu te nägite. Me oleme käinud söömas, me oleme käinud joomas, me oleme käinud poodides. Ja me oleme mõlemad päevad jalutanud, 20 000 sammu. Eile ma tegin lõunainaku, mis kestis nagu 3 tundi lihtsalt. Sest mu keha on šokis. Ma tavaliselt tein 2000 sammu päevas. Aga me käisime kesklinnas just. Ja ma näitan, ma ossin nii huvitava asja. Ma ossin ringlaidi, mille saab panna telefoni külge. Ja saab teha pimedas ilusid pilte. Näiteks lähed pimedasse restorani õhtud, siis saad lasta ennast ikka teha nagu häid pilte. Ja siis me käisime veel fotobootis Urbanis. Siin on meie pildid.
meil on vist siuke traditsioon, et me käime fotobuussides reisidele. Aga nüüd me jõudsime tuppa ja nii mõnus oli käsi pesta tuppa jõudes. Ja nüüd Mikk vist teeb puhkepausi ja mina lähen sinna. Sõnustukeskus, midagi ei ole aru saada. Ja on kardineet praegu. Aga mina lähen igatahes, vaatan sõnustukeskuses ringi, aga ma pean panema veits mugavamad riided. Praegu mul on see jumpsuit või mis iganes. Ma pean panema midagi, et ma saaks seal riided mugavamalt proovida. Ja õhtul ikka uuesti sööme jooma. Me ei leidnud seda Shopping Express üles, siis me kõiks vaata, mis pilukad on. Sest on väga pilukad on siin. Ja nad kõik lähevad sinna, kui meil on vaja minna. Ta teeb oma YouTube kanali. Currently stuck in traffic. Mul on igav, aga ega mul on teile midagi rääkida. Mul on teile midagi rääkida. Me nägime eile, kuidas Rott ronis palmipuud. Ja me käisime eile Taco Bellis söömas esimest korda. See oli meie mõlema jaoks esimene kord. Mul on hea meel, et me saime seda koos teha. Ja Taco Bell oli 10-10, nagu meile täiega meeldis. Aga ma ei tea, kus on veel Taco Bell Euroopas. Nii et võibolla me peame USA-sse reisima. Aga täiega hea oli, jah? Soovitan. Aga ma ei tea, täna autul lähme jalgkat vaatama. Aga kõigepealt siis outletidesse. Ilm on täna siuke, täpselt siuke, et universum valmistab meid ette koju minekuk. Mikul on nii kõppes must. Ta on ka õnnelik, et ta saab koju. Mu jook näeb nii hea välja. Cheers! Tagasi toas. Ma räägin, väljas on läinud pimedaks, õhtu on käes. Kell on praegu siin 7:30 juba. Vaata hekk. Räägin teile kiiruga sellest kohast, kus me käisime täna. Vaatan, kas ma olen normaalne välja. Me käisime La Roca Villages, see on outleti linnak siin Barcelonast 40 minuti kaugusel.
See buss, millega me sinna läksime, oli väga okei. See ongi Shopping Express, millega saab otse sinna La Roca Villagesse ja tagasi. Ja ma mõtlesin, et ma näitan teile, mis ma ostsin sealt. Põhimõtteliselt me muidu jäime rahule. Meil oli päris palju aega seal, sest et kui me sinna jõudsime, siis meil öeldi, et kõik, noh, see buss käib igal täistunnil ja kui sa lähed selle bussi peale, siis sulle kohe antakse aeg, millal sa pead tagasi tulema. Ja mõtlesin, et meil on võib-olla veits liiga palju aega seal, aga tegelikult meil see aeg kulus ilusti ära ja ma soovitaks küll minna sinna, aga me arutasime pärast Mikuga, et ma ei tea, kas me nagu kohe läheks uuesti või kui me tuleks näiteks järgmine aasta, et kas me siis läheks kohe siin uuesti. Ma ei tea, aga ta ei nagu tavaline outlet linnak, ehk siis sealt saab leida basic asju. Ehk siis nagu ma ei soovita kunagi minna outletisse otsima mingi trendi tooteid. Aga mina ostsin sealt näiteks päikseprillid. Tõid siukses karbis. Need on Fendi päiksekad ja minu mõelest need sobivad mulle nii hästi. Ma näitan teile, kuidas need mul peas on. Ja need on siuksed. Või mõelest need on täiega ilusid ja mulle sobivad ikkagi siuksed suured päiksekad nagu rohkem, sest et väiksed päiksekad on praegu moes. Väga rahul selle ostuga. Ühel bussi peal anti veel mingid special bussi voucherid, millega sai igas poes 10% ja selle ostu pealt oli juba päris palju see, aga me saime absoluust igas poes nagu. Selles outleti linnaks on veits nagu fancymaid poode ka, Gucci, Prada, siuksed, aga ma ei tea, ega see midagi erilist nagu osta ei olnud. Just nendest fancymatest nagu. Siis Nikest ma ostsin endale siukse trennisärgi. Ma loodan, et see motiveerib mind. Eest on ta siuke tavaline ja tagant on selline veits lahtine. Hästi ilus minu mõelest ja selle eest ma maksin 18 eurot. Siis sealt outletist ma veel ostsin sporditossud ka. Tegelikult see ei olnud enam seal La Roca Villages, vaid nagu sealt kõrval kohe oli suur, mega suur Nike outlet ja mega suur Mango outlet. Aga ma ostsin endale trennitossud, mis sobiks nagu, mul on praegu tossud on tumepunast värvi ja roosat värvi ja need ei sobi nagu kõikide riietega. Ma tassin basic trennitosse, mis sobiks kõikide riietega ja mis, tassingi basic toss, minu mõelest need on väga ilusad ja need tossud maksid 40 eurot, mis on minu mõelest väga hea hind kvaliteetsete Nike trennitossude jaoks. Ma olen üliunnelik ja ma loodan, et ma hakkan treenis käima uuesti korralikult, sest ma ei ole väga regulaarselt treenis käinud see aasta. Ma ei ole kuidagi sellele lainele saanud, aga ma väga-väga tahan nagu tagasi saada seda treeni vaibi, et see oleks osa mu igapäeva rutiinist jälle. Siis ma vaatan, kas ma näitan teile, mis veel võissime sealt Mango outletist, mis ka enam ei olnud seal Villages, aga see oli seal kõrval. Ja sellise bluusi, mis on nagu üks õlg on off shoulder ja teine on pikk varukas. Käis väga ilus bluus. Ja Mikko ostis endale Vansist tossud. Ülikuulid lillad Vansid ja need tossud maksid seal outletis 20 eurot. Ja seal poes me unustasime oma seda kupongi näidata, nii et põhimõtteliselt oleks ilmselt seal ka saanud veel 10% 25 alla. Need on ikkagi head hinnad minu mõelest. Siis see on vist outletides kõik tegelikult. Ehk siis me nagu hulluks ei läinud, aga me ikkagi leidsime sealt midagi ja võibolla ja see oli liigast asju, mida oleks võinud osta, aga nagu milleks, kui väga-väga ei teha. Aga siit samast Glorias ostukeskusest, mis on meie hotelli kõrval, ma ostsin endale Pull&Bearist siuksed trendikad püksid. Ma olen Instast näinud juba,
seda tüüpi pükse päris palju. Ja siin käivad mega paljud selliste pükstega ja kõik poed on neid täis. Nii et ma ikkagi pidin ka endale need ostma ja mulle täiega meeldivad need. Need on veits nagu... No, mitte iga ühedast teed, aga mulle väga meeldivad. Ja siis Calzedoniast. Ma ostsime mu lemmik tüüpi retuusid. Ma käin hästi palju selliste nagu läikivate pükse või retuusidega ja aegalt on vaja nagu uuendust teha garderoobis. Calzedonia pood on Tallinnas ka T1 kaubamajas. Ma väga soovitan seda poodi. See on üks mu lemmikuid, kust osta sukkapükse, ujumisriideid ja sokke ja niisama neid leggingseid näiteks. Ja tegelikult see oli kõik. Ma ei hakka näitama, mis Mikk veel ostis endale nahast pomberi stiilist tagisaarast. Aga nüüd mina hakkan sööma oma sushit ja jooma oma smootit. By the way, siin poes oli kookose oread, aga ma ei saa neid osta, sest et meil ei ole kuhugi neid panna niimoodi, et nad ei muljuks ära, ma kardan. Aga põhimõtteliselt ma hakkan nüüd sööma. Minu viimane õhtu parkas või partsas. Meie homme reisime siis koju, põhimõtteliselt kohe hommikul hakkame liikuma ja reis ongi järjekordselt läbi. Aeg nagu ikka lõpuks tundub, et on läinud liiga ruttu. Ma jään igatsema seda toidupoodi, see on nagu jõhker, mis valik on siin toidupoodides. Ma igakord välismaal ma nagu mõtlen, miks Eesti toidupood ei paku sellist kaupa, just näiteks valmistoit on väga värske tundub ja ülimalt isuäratav ja väga hea hinnaga ja noh, valik on lihtsalt niivõrd hea, kõik näeb hea välja ja värske. Ma jään igatsema päikest otse loomulikult. Lihtsalt seda inspiratsiooni, mida saab erinevate inimeste vaatamisest ja uute kohtade avastamisest ja kõik need söögikohad, kus me oleme käinud, ma väga soovitan neid, need on nii head. Aga samas ma nagu nüüd juba ootan kojust, ma tean, et ma kohe näen maikit, ma ootan oma voodit, ma ootan oma kodu, ma ootan oma telekat, ma ootan oma kohvi kodus ja kõik head, mis meil Eestis ka on. Täna on siin üks FC Barca jalgamäng, FC Barca versus Lyon, nii et me lähme kuhugi pubisse seda vaatama ja loodan, et meil tuleb meeleolukas viimane õhtu siin Barcas. Aga nüüd siis väike sushi amps.